Чимарий йӱлам шуктен шогышо-влакланат сай увер: тиде кечылаште марий йӱлам туныктымо тӧнеш икымше выпускник-влакым ушатен. Марий унаеҥ-влак идалык мучко тунемыныт: лекций, практика, иктешлымаш, шуко йодышлан вашмутым кычалмаш, законым лончылмаш да тулеч молат. Курсым тунем лекше-влак, экзаменым кучымеке, национальность да религий-влак кокласе кыл шотышто специалист дипломым налыныт. Мемнан кундемын историйыштыже тыгайже икымше гана лийын. Моткоч ӱшанена: дипломым налше марий онаеҥ-влак кызытсе карт-влакын сай алмаштышышт, ӱшанле эҥертышышт да пӱтынь марий калыкым ончыко наҥгаен шогышо йолташышт лийыт. Тиде нерген кумданрак лишыл жапыште мемнан телеканалын эфирыштыже ончыза. Ме учебный але тунемме планым ончен лектынам. Вот кертме семын сессийышке толын шогымо. А также вот содержание шотышто мутат уке, тиде пеш сайын шонен шонымо, содержаниеже сайын, чтобы, да, учебный программаже. Но изи ешартыш-влакым пурташ лиеш, но такшым вот 95% маншаш, но мылам келшен, чыла сай. Адак канат тыге илыш пӱтыралын савырен, мый марий юмын йӱла религиозный группын вуйлатыше улам, Онапу маналтеш. Вот тиде паш, тиде Мишканыште. Тушто, да, Мишканыште, вот тиде корно денак пашам ышташ, тиде сайрак маншаш мо обоснование законный. Мемнан уже и вот теве ик темеш кузе мемнан религиозный группа Онапу уло, тиде гоч моло районлаштат тиде маншаш помыжалтыныт. Янаул районышто, Краснокам районышто, Дюртюли районышто, тушто кумалтыш-влак эртат, тушто религиозный общиным регистрироватлыме. Вот, ну, такшым кумалтыш-влакым тӱзатаренна, вот, регистрацийым, вот, кадастровый номер, мланде, кумалтыш мланде шотыштат пашам намиена, вот, икманаш, пытартыш теве шелык кумалтыш эртен. Тидым тыште аговарем, мемнан шелык ман, шелык кумалтыш эртен пытартыш.